I Lhingvah Souvum Lhanlai SYC ho, i ve. Hello. Ayo, an um na chuna, cha ting. Na call lo ai kha. Ama chu. Kai, houlim ni ta la ta. Lim la le bo, edit nang them kha kha. Au ko ro. Ro chu ro. Edit, edit de. No edit de. Min hoi mu. All time, all time, all time. Amasapen in Pathen thu khat gasim inge katin. Pathen thu khat gasim inge katin, chujou teng chule PYF a konin Pathen vahchoi la khat ga ngai utin. Amahon Pathen vahchoi la hin lhanpeh untin, chuteng le vuilimna ga nei utin phat asot lou nan ta chun ga che le pan tin. Pathen thu ngai ute. Korinth thot khatna bung 15, chang 48 na konin ga sim inge kati. Pathen thu ngai ute. Leiya kisem mite jong hi, leiya kisem mipa chutoh bang cheh ahi. Van mite chu vana pa tobang cheh ahiuve. Chule leiya kisempa lim kilo bang uva chu vana pa lim jong kilo ding ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi, monmang thei hin monmang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Pathen in athu asim doh khat thei bou tin hen lang. Pathen vahchoinan, PYF hon Pathen vahchoinan van intin, chuteng le van ga che ding hite. Donpu. Leisai. Leisai. Gapeng ta. Gapeng. Akihou thokit jong hiding ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitu ahin, hattah a kikaitho ahi. Pathen thu gasim u, Pathen a thuneipan bonchauva dingin phatthei eiboh peh utin. Tunia, hiche inu lungdamsa hi, atahsa, leiset a kisem, leiset a kile kit dinga Pathen thutep hi. Tunia Pakai lhacha keima hin, Pa le Chapa Lhagao Theng mina, hiche mun mangthei a hi. Kitu, kan kitu a, mun loupi tah a kikaitho dinga thutep hi. Tuni in Pa le Chapa le Lhagao Theng mina, hiche hi kavui lemin, kakhum kha tan ahi. Pathen loupina chang hen lang, Pathen henga taona hin mang kate. Hallelujah, loupi pen, Pa ngailutna a ding. Na thutep hi nitin phat tin ahin atung jingin tunin jong. Jikom lai muna tahsa thina hi ahung vailhung tan. Pakai, vannoi mite chunga thina lhung bang hilouva. Tunia Pakai mihingte chunga nangma gamlo lou ding tahsa le thisan hi. Tunia Pakai nangma thupeh banga leiset hi leiset a hung kile kitna. Nikhat loupi tah a nahung kilahdoh ni tengle, hattah a nangman nahin kaithouva, nahin suhlah ding. Hiche kakinepnau thu jal a Pakai lhamong tah a tunia hi, hiche mun mangthei hi kahin vui u ahi. Nangman hiche mun mangthei a kitu hi, loupi tah a nikhat le nahin kaithouva, na loupina lenggam a hi Pakai thi kitna umtalou gam a hi, nangin ama jong loupi tah a, thanom tah a, jalen tah a leng ding ahitah jeh in namin theng loupi kathangvah in ahi e. Hiche kanei ho hi na thisan a nangman neisempeh uva. Nangma thisan ngeiya lhatna, lhatsa kahina ho hi kageldoh jing theina diuvin. Tunia vuikhu hi insung mite hon jong ahin mu diu jongle Pakai lunghel lhasetna a jong Pakai hahsatna aneilouva. Hiche vuikhu hi Pakai nangma loupina amudoh nau le, tahsanna a lhagao lama kitilkhouna thah thah hoi jing thei dingin nangin phatthei boh in tia nalungsetna ngei a katao u ahi. He Pa, jikom lai muna kona hi Pakai hung kikhendoh ding kahiuvin. I Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen ngailutna, chule Lhagao Theng kithopina le kaihoina deium tah chu, jikom lai hung kikhom ho chengse le ahoubung mite chunga hin vuh le suhpungin hung um jing tahen. Amen. Khai, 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 hung khel tau, hung khel tau.